Kardom Karbi Anglong, and welcome back to my YouTube channel, Relation Tungja. Okay, do mali kang nangtum choro pik no. Nanglitum ka-support na ajoksi pini an neli 1800 subscriber an letang lo, do mali tum 1800 subscriber lo lasi 2K keleji aphan ke non 200 subscriber something cholo. So do mali tum nangtum ansose nang support pon bom ik tha. Do mali tum lapen labangso video abang ke neli non lamang ke video abang semar longle pin, do mali tum neli sai keklem long ma. So hello guys, welcome back to my YouTube channel, Relation Tungja. Okay, do mali tum pini abang ke Taralangso sarmar atum athek sa dio. Do mali tum jari sa lasi nang paklang pade. Pini abang ke arong nang sa bom lo. Hino, hino. Ui. An labang ke? Kardom. Lake Manduli Hemari lo dei. Yo, do mali tum amen abang ke Rupna Sunduro. Ala kala. Oh, pilo pu yo. Manduli Hemari. Neli pu kalo. Tolong ma. Ala kesar lo Manduli Hemari kesar. Do mali tum, oh, sarpimar pi yo lake. Ane anem do pi yo. Dak ot lo kon tadi cek cek. Sarpimar pi yo. Amen bino yo salom hai lake. Jubor. Jubor. Oh. Lang do ba. Lang do bang di. Lang do bon anta lang tha. Lang do. Yo, yo, la yo, lang yo. Yo, alang do lake, alang do yo. Yo, yo. Alang ong, alang arve yang po. Yo, alang ong, alang yo. Lake alang do yo. Yo, lalo kelong mang yo. Manduli along achukidar. Polson be. Laso do mali tum nangtum choro pik lo, langsung mo nangtum neliphan nang subscribe bom lapen video lang bom apot. Nangtum choro pik lo si. Non nang ansose video van thu bompo, non dui ni thu neli video abang continue dopo, vlogs abang, laso do mali tum. Non labangso video abang hedi. Karbi ningkan kimi nangkele lo. Si kadokave mo name Karbi ningkan kimi kardom pajir lo. Kardom do mali tum. Laso do mali tum, Karbi ningkan kimi ahut abang ke itum kadokave tame lapen arong tin tame Karbi ningkan kimi katalon doji. Lasi kadokave katalon arong tin katalonji atum noi neli Relation Tungjang ahin pen neli non neli subscriber lapen viewer atum aphan lapen all Karbi Anglong atum aphan Karbi ningkan kimi ahirjume pajir si an arong tin Karbi ningkan kimi katalon tame neli ahin tame hirjume nangchipinlo lapen arong tin Karbi katalon tame Karbi ningkan kimi katalon tame arnam pen ahirjume chohang pame lonang. So do mali tum, tangte nanglitum aphan neli isi neli kedamtang video si nang chethanji pu kedamtang video along hedi, inut banghini atum comment nangpidun atum dopik, nangli rong tonat ma pu lapen WhatsApp, Facebook along tonat jupre. Lasi do mali tum non nang nangchethanpo. Neli rong lake Tharvelangso, West Karbi Anglong dak Umpanang area along. So do mali tum nangtum manghun nangnelo, nelitum arong ke pu town pu kali, city pu kali, arong atok lang, Umpanai abang mate asapso arong themuchot lo, don pharo thom anbak dolo. Se sitame nelitum Tharvelangso abang ke non si don ingkoi ra throk lang, nelitum neli arong soso lang, lapen lang nanglo pute neli aphan tame thang ta avelang, background ta ave, la amatsi video nangtum nangkevan pi tame quality abang pan nyo detlo, neli phone pensi klemchot, laso do mali tum nanglitum aphan ning chingsapik pen choro pik lo, lasi love you all kadokave aphan tame, nangtum nang support bom pen ajoksi neli tame la-an non an tame subscriber le dun bompo, lapen monetize tame longpo pulo do mali tum, lasi nanglitum nang support dun thu bom non, ansose neli YouTube channel tame asapso monetize longpo, watch time ma tiso chokche chet la, lasi nanglitum neli video abang ansose lang ik tha do mali tum, tangte labangso vlogs abang ke la cholo, lasi Karbi ningkan kimi akardom pi pajir si neli lamthe ington kok lo. Si kadokave mo name Karbi ningkan kimi akardom pajir si neli lamthe ington kok, kardom. Lapen isi alam dom marli atum, non Karbi Singkan Kimi tarik 1 pen tarik 2 an hedi, porphai 1 pen, porphai 1 tang ho, tarik 1 pen tarik 2, bangso arni abang hedi, Bokojamin arong along inut lunsepo vangji Prem Terang, lasi ladak Karbi Ningkan Kimi katalon along neli tenangdunji, lasi dom marli atum tangte Prem Terang aphan ilitum chetong nang, Karbi Anglong lunsepo, lun asek, kelun pen asek ajumenei abang. Lasi dom marli atum tangte neli ta favorite singer lo. Lasi tangte dom marli atum bangso Karbi Singkan Kimi katalon along, Bokojamin arong along itum chetongdun nang. Lasi neli subscriber pen viewer aphan tame kapachini-o. Lasi non tarik 1 pen tarik 2 abangke Prem Terang tame lunsepo hedi. Non ladak Bokojamin along, itum West Karbi Anglong lo. Lasi dak chetongdun nang. Lasi neli tangdunji. Lasi kadokave tame neli subscriber pen viewer do atum tame hadak le chetong nang, dom marli atum tangte labangso vlog sang chelo.